Nej tsis qw, nej tsis qw. Kuv tsis paub nram kuv. Mas tus tub tsis tseeb ntij os. Tsis pub ntij no. Txawj nplawm, tus tab tes, tab txawj ntaus kuv. Tau ib khub zoo. Txawj ntaus txav. Thaum no tus qhov puag nrad tus kaj no tus tsis tau ti tub, tus tab me lawm, lub lub tua. Liab me yam sub yog. Tus tub niam tau, tsis pub kom nplawm lub kub no. Ua tus tub rab kub, qhov lawv thiv, qhov lawv thiv mas. Ob tug, yuav tso nrau na, ob tug, tus nrau npe no, ua tus nrau npe li mas tsis tham koj los. Tus liab tus twg tus ni? Tus liab tus twg tus? Tus liab tus twg tus? Ob tes xwb li. Vim ua av tso tes. Lam rau tsaug dua mas yog. Yim yim, yim ne tsheej. Pais ces cuag tsis tshua nrau yam suab los yuav nrau ne. Nrau tsis kaj los kab. Tsis kaj los yam suab tus peb twb faj faj tos ne. Tso twb kub kiag no seb. Kuj tsis twb ob tes no seb. Tus liab tab nkiag tus tsis li. Xav ntawd koj yij hoob. Sib sab kag nrov ntwg. Nws mloog nws thiab mas xav yog xav thiab tsis li yog. Thaub los chaw. Cab hauv lug ne, cab av kub uas laus, cab tau cia lug ne. Liab kab tsis tau tiag. Yog tsis pub tim no. Tsis pub tim no. Me ntau hwv, me ntau. Ub, tej tus ntawd tsis nrau lawv tsis thauj tuaj. Hnov lawv hnov cab cab yog paub tuaj no lawv tso tsaab tub tso. Ub, cov nyuam tub ntawd ntxim nyuj qhia los cia. Ub, tus ntawd nrau ob feeb. Ub, nyob cas ub. Tsis dig ntag los tsis pub dig ntag los. Tab dig thiab dig ob teg. Tsis pub tw nyiaj, hnub lawv tsis pub tw nyiaj. Tw nyiaj mas lawv rov tau. Yeej yog txhua lub, kuai ntawd tej kuai zoo. Tus dub tsis paub hau ntau. Tus tsis pub dig no, tus dub tsis pub dig. Nplawm tsis raug. Nib nyaum tiag tiag no ntiab no. Ntiab zog tas lauj. Tus dub koj lam nrau tau thiab os. Tus lawv thauj nram ub tuaj. Xeem Nkauj. Ua tus nrau npe no. Ua tus nrau npe ni mas tsis tham koj. Tus dub haj txawj tsis hais no, mas tus dub pom ti, pom ti. Yog pom tus. Kub dig tas na. Ob rab kub dig tas.